اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 51-нчи гьадис Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Риязу Салигьин деген китапдан. 27-нчи гьадис ва 28 ва 29-нчу гьадис сабурлукъну бёлюгюнден. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибну Масъуд, оьзюгер Аллагь рази болгъур, айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: إنها ستكون بعدي أثرة. Менден сонг шо затлар болажакъ деген. أثرة, ай, бар зат магъа, меники деп оьзюню артыкъ гёрмеклик. وأمور تنكرونها, дагъы да бир-бир ишлер болажакъ, сизин совсем къабул этмегенсиз. Ярайгъан зат тюгюл, динчилер шулай этеми, яда шу зат болуп болагъан зат тюгюл деген кюйде эрши затлар бар. Шолай затлар болажакъ деген. Бар чы гьали шолай затлар. Динчилер этеген затлар да бар, динсизлер этегенлер, дагъы да бузукълар да бар. Я адамман деп айтагъан адам этмес деген затлар бар тюгюлмю? قالوا يا رسول الله فما تأمرنا؟ О заман асгьабалар айтды дей: Я Расулаллагь, не зат булан бизге буюрасан дагъы? Не этейик шулай болса? قال, айтды: تؤدون الحق الذي عليكم. Шо сизин борчугъузну Аллагь салгъан, Аллагьны борчларын билебиз чи, охугъанбыз, англагъанбыз, эшитгенбиз. Ойлашып, Аллагь борч этген затны сиз этигиз дей, сизге бакъгъан якъда. وتسألون الله الذي لكم. Ва сизге гелме тарыкъ зат бар чы, Аллагьдан тилеп къоюгъуз деген. Аллагьдан тилегиз. متفق عليه, Бухари, Муслим. Гьали нечик бола бу маънасына къарагъыз. Аллагьдан тилегиз. تؤدون, ай, сизин борчугъузну беригиз деген. Сизде къалмасын бир зат да деген. Ай, бар халкъ أثرة, бар халкъ магъа, меники деп оьзюню, гишини гьакълары бар затны оьзюгер алса барына, топуракъ масъала болсун, бар халкъны ерин бирев ала, англаймысан? Яда бир пай болсун, бар халкъгъа пайланагъан оьзюгер аламса, о да ала чы, мен де аламан деп алма дей. Сен сени гьакъынгны ал, сени гьакъынгны бер, сенде къалмасын. Англадынг? Сени гьакъынгны бер. Бирев де бермей деп, оьзлер де елеген, оьзлеге къойгъан деп, сен де къойма. Сен сени бойнунгдан тайдыр. Я мен берген булан башгъа толу аламан деп къарама. Сен алгъан затынг бармыса, къайтар ерине. Шу англашыла, адам бираз сабур болма тарыкъ экенине, Аллагьдан гелген къадаргъа, татлисине де ва аччысына да. Дагъы да гьали башын тутгъанлар бола гьали. Муфтийлер бола тюгюлмю? Бусурманланы башын тутгъанлар. Шолай башын тутгъан къади бола ала. Шо зулмучу. Шону алышдырма кюй де ёкъ, токътатып да болмайсан. Дюр чю. Шо юрюп тура шону пароходу. Шо пароходу булан шо сени яхшы затгъа алып барамыса, яхшы затгъа чакъырса, сен шогъар ортакъчы бол дей. Сени борчунг шонда эт. Амма яман затгъа чакъырса, бармай къалды. Айта, шуну маънасы, гёремисен, гьали шо вагьабилер йимик чыгъып дав этмегиз деп айта. Ябушмагъыз дей. Арив кюйде, сабур кюйде решать этип боламыса, этме ярай. Ва Аллагьгъа ялбарыгъыз деген. Аллагьдан тилегиз деген чи. Аллагьдан тилегиз, я Аллагь, шу башыбызгъа тюшген шу балагьны, глава болсун, сюйсе къади болсун, сюйсе башгъа адам болсун, Аллагьым, тайдыр деп шуну тилегиз деген. Аллагьу Таала ону ерине салажакъ. Дагъы да гьадис. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله عنه. Аби Ягья хабарлай. Усайд, Гьудайрны уланы. Бир керен бир гиши минал ансарлардан قال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ألا تستعملني كما استعملت فلانا؟ Я мени бир ишге салма ярамаймы, башчы этип, палан адамны салгъан адам йимик? فقال, айтгъан: إنكم ستلقون بعدي أثرة. Сиз, Пайхаммар алайгьиссалам шогъар да айтгъан, сиз менден сонг гёрерсиз гишини гьакълары бар затны оьзюгер алып барын да деген, бир тайпа адамланы. فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. Сабурлукъ этип, бек дав этмегиз. Сабурлукъ этип, дав этмегиз магъа Сират кёпюрде ёлукъгъунча деген. Гьавз булакъны янында, то есть. Гьавз не затдыр? Женнетдеги Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны булагъы. Бу уллу муъжизатлары Пайхаммар алайгьиссалам гележекде болажакъ затны айтгъан. Гьали дагъы да мундан англашыла, адам шулай башын тутмакъны талап этмесин деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтды чы шогъар, шулай адамланы гёрежексиз, башын тутгъанлар шулай болуп деп. Ай, сен шолардан болмасын учун башчылыкъны талап этмей къоюгъуз деген бек. Шонда Башгъалар бар буса, талап этмегиз дей. Гьали буса явуша башчы болмагъа, халкъгъа акъча уьлеше, оьзю башын тутмакъ учун шо халкъны. О ойлашмай Аллагьны алдында о халкъ саялы о жавап бережекни, о халкъны арасында болгъан питналар саялы, терсликлер саялы, оьзю себепли тюзленмеген. О ягъын ойлашмай чы дагъы. Шолай болгъан заманда, пасатлыкъ болгъанда сабурлукъ этме тарыкъ ва тийишсиз адамланы салмагъа тарыкъ да тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалам салып къоймады чы ону айтгъан заманда. Огъар намёк булан англатды, болмайгъан затынгны башынга алма деп. Гьали 29-нчу гьадисге гелдик. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه. Не деп айта бу гьадисде? Оьзлер, Аллагь рази болгъур, мени атамдан деп айта дагъы, وعن أبي إبراهيم عبد الله. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей, في بعض أيامه التي لقي فيها العدو, бир гюнлеринде оьзю душманлар булан ёлукъгъан гюнлери бола чы давда. انتظر حتى إذا مالت الشمس, къаравуллады гюн авгъунчагъа. قام فيهم, гюн авгъан заманда туруп оланы арасында айтды: يا أيها الناس, гьей инсанлар, لا تتمنوا لقاء العدو, душман булан ёлукъмагъа умут этмегиз деген. Гьали дагъы не заманда тарыкъ тюгюл душманланы излемеге. Гьали шо адам гелсе, шо ёлукъса, шогъар бир уражакъ эдим. Излеме, Аллагьым шону менден ары гетди. Сен ачувунг алма сюесен, шайтан сени. Умут этмегиз дей, душман булан ёлугъагъанны тарыкъсыз. واسألوا الله العافية, Аллагьдан тилегиз, Аллагьым, шону балагьындан мени къутгъар деп тиле дей, шо яхшы чы. Не билесен, не бола ябушгъанда? Уруп оьлтюрюп къоямысан, уруп сени оьлтюреми? فإذا لقيتموهم, сиз душманлар булан ёлукъсагъыз, فاصبروا, сабурлукъ этигиз деген. Къачмагъыз. Смотря нечик душман, капирлер буса къачма. Оьлгюнче дав эт. Булай адам буса сабурлукъ эт. Эришмей, бусурман буса. واعلموا, сиз билигиз, أن الجنة, женнет, تحت ظلال السيوف. Хынжалланы салкъынлыгъыны тюбюнде дей. Ай, шончакъы да ювукъ. Давда Аллагь учун герти кюйде дав этеген адам, герти давда ювукъ. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم, сонг айтды Пайхаммар алайгьиссалам: اللهم, ай, дуа этди. منزل الكتاب ومجري السحاب, китапланы тюшюрген, булутланы юрютеген, وهازم الأحزاب, аскерлени тозагъан. اهزمهم وانصرنا عليهم, оланы тоз ва бизге кёмек эт оланы оьтмеге деп, шолай бир давда айтды дей. متفق عليه, البخاري ومسلم. Аллагьдан саламатлыкъ тилегиз деди. Саламатлыкъ бола дей имам Навави рагьимагьуллагь, гёрюнеген балагьлардан да, ва ичингдеги, нафсингдеги балагьлардан, динингдеги балагьлар, дюньянгдагъы балагьлар, ахыратдагъы балагьлар бар чы. Шу барысы да гире Аллагьдан саламатлыкъ тилеп турсанг дей. Гьали хынжалланы тюбюнде салкъынлыкъ деген, женнет салкъынлыгъыны тюбюнде деген заманда, гьали давдагъылар хынжалланы гётере чи, Аллагьу акбар деп оьрге багъып тюгюл бары да. Бары къарап гётер, къолунг гётерсенг, муна шо салкъынлыкъ бола китапгъа. Дюр чю. Шолай, шончакъы да женнет ювукъ дей сизге. Шо гётерип, шу Аллагь учун дав этсенг, шону салкъынлыгъыны тюбюнде нечик боласан сен? Шолай женнетде боласан деп айта, шу кепде дав этсенг. Англашылдымы? Амма къачагъан адам булай къачмай чы, хынжалын гётерип, салландырып, белинден къачып, чаба туруп къача. Шолай. Къазаватгъа да бусурман адамны негети болма тарыкъ. Любой заман Аллагь учун бары да бусурманлар жыйылып, бир болуп, алимлер, гьали биз дав этмесек болмай десе, гьап-гьазирлиги болма тарыкъ шо бусурман адамны. Ва дагъы да бу гьадисден англашылды, бир заманда да оьзюню гючюне таянма ярамай, къылычгъа таянма ярамай. Пайхаммар алайгьиссалам нечик тиледи Аллагьдан? Муна шу гючлю дуа бу. Уьйренип къоюгъуз. Шулай дуа да этип бажарма тарыкъ Аллагьдан тилеп. Аллагьгъа тилемек, дуада жавап берилмекни себеплери: гюнагьланы къойма тарыкъ, герти кюйде тавба этме тарыкъ. Къыйынлыкъ болгъанда да Аллагьгъа ялбарма тарыкъ. Вакътиси, ери дуа этеген. Бары ишлер битгенде, адам оьлген сонг дуа этгенин этме тарыкъ тюгюл. О артда этилеген зат, о ярай, но бир башлап башында этме тарыкъ къыйынлыкъны. Гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир ерде оьзюню асгьабларына языгъы чыкъмакълыгъы, языгъы чыкъмакълыгъы. Умут, дав ёлукъма сюймегиз душманлар булан. Душманлар булан эки хоразны ябушдурагъанда йимик, эки итни ябушдурагъанда йимик ябушдуруп, Пайхаммарыбыз леззет алмай болгъан. Ай, чарасызлыкъгъа оьзлени къоймайгъангъа эте болгъан давну. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Гелеген гьадислер, Аллагь буюрса, сабурлукъну бёлюгю битди. Башланажакъ гертиликни бёлюгю. Гертилик адамны чархында, юрегинде, гьакъылында нечик болма тарыкъ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.